Je m'appelle Irma Lambert. Je déteste ce qui est laid. J'adore ce qui est beau. Je suis de Fursac, dans la Creuse. Je déteste les méchants. J'adore la bonté. Mon père était maréchal ferrant au croisement des routes. Je déteste Boussac. J'adore Bourganeuf. Il disait que ma tête est plus dure que son enclume. Souvent, je rêve qu'il tape sur elle. Des étincelles en partent. Mais si j'avais été moins têtue, je n'aurais pas quitté la maison et eu cette vie merveilleuse. À Guéret d'abord, où j'allumais les feux au lycée de jeunes filles. Je déteste le soir. J'adore le matin. Puis à Dun-sur-Oron, où je faufilais les chemises à l'ouvroir pour les sœurs. Je déteste le diable. J'adore Dieu. Puis ici, où je suis plongeuse et où j'ai l'après-midi du jeudi libre. J'adore la liberté. Je déteste l'esclavage. Être plongeuse à Paris, cela n'a l'air de rien. Le mot séduit, il est beau, et cela semble tout. Mais qui a plus de relations qu'une plongeuse? À l'office, à la terrasse, sans compter que parfois je double le vestiaire. Et moi, je n'aime pas beaucoup les femmes. J'adore les hommes. Eux n'en savent rien. Jamais je n'ai dit à l'un d'eux que je l'aimais. Je ne le dirai qu'à celui que j'aimerais vraiment. Beaucoup m'en veulent de ce silence. Ils me mettent la main sur la taille, ils croient que je ne le vois pas. Ils me pincent, ils croient que je ne le sens pas. Ils m'embrassent dans les couloirs, ils croient que je ne le sais pas. Ils m'invitent le jeudi. Ils m'amènent chez eux, ils me font boire. Je déteste le whisky, j'adore l'anisette. Ils me retiennent, ils s'étendent, tout ce qu'ils veulent. Et ma bouche est serrée. Et que ma bouche leur dise que je les aime, plutôt me tuer. Ils le comprennent. Pas un qui ne me salue ensuite quand ils me rencontrent. Les hommes détestent la lâcheté, ils adorent la dignité. Ils sont vexés, tant pis pour eux. Ils n'avaient qu'à ne pas s'approcher d'une vraie fille. Et que penserait celui que j'attends s'il savait que j'ai dit je t'aime à ceux qui m'ont tenu avant lui dans leurs bras? Mon Dieu, que j'ai eu raison de m'obstiner à être plongeuse. Car il viendra. Il n'est plus loin. Il ressemble à ce jeune homme sauvé des eaux. À le voir, en tout cas, le mot gonfle déjà ma bouche. Ce mot que je lui répéterai sans arrêt jusqu'à la vieillesse. Sans arrêt qu'il me caresse ou qu'il me batte, qu'il me soigne ou qu'il me tue. Il choisira. J'adore la vie. J'adore la mort.